Titus hnenih Paul cakuat thuhmaihruai. Titus cu Gentile mi a si ih Khristian a can hnuah Paul ih hnaṭuanpi le bawmtu ah a cangmi a si. Titus hnenih Paul cakuat hi Kret tikulh ah Titus a um lai ih a kuatmi a si. Cutawkah kawhhran hotu dingah Paul in a taan. Hi cakuat hin thil pathum a langter. Pakhatnak ah, kawhhran hruaitu upa pawl ih neih ṭulmi nuncan ziaza kha Titus hnenah a sim. Theihter sal a ṭulnak cu Kret mi pawl hi ṭhatlonak lamah hminthangmi an si ruangah a si. Kawhhran sungih a ummi pa upa, nu upa, hi nu upa pawl cu mino nunau pawl zirh lehtu dingah timi an si. Mino pawl le sal pawl tla ziangti ih zirh ding a si ti thu ruahnak a pek. A pathumnak, a netnak ah Paul in Titus kha Khristian nuncan thu a zirh. A thupi bik ah mi thawn rualremte ih pawl thei ding a ṭulnak, huatawknak hrial ding, thu el awknak le kawhhran sungih ṭhenṭhek awknak thu pawl hi hrial dingah ruahnak a peknak a si. Thutlangpi, thuhram thawhnak, bung 1 cang 1 in cang 4, kawhhran hruaitu upa, bung 1 cang 5 in cang 16, kawhhran sungih ṭuanvo a sangsang, bung 2 cang 1 in cang 15, lomnak le ralrin peknak, bung 3 cang 1 in cang 11, thunetnak le cibai buknak, bung 3 cang 12 in cang 15.